Ringkhali ngathor, shitkasang apam ngateiteida leida khaleiya saikorali, latuida Khristawui mingli ringkaphā salam sāluishitdalei. Okathuiwui kazāt kashiwui rairei hina maram sāda, situation chakshi tarākha leisālala ithumli aja rāshungda thānkhami Varivarali ithum ningshisei. Chingri eina thānrāmi, arui ngathorva ithum saikorana machukrum khangai maram chiva kazingramwui apongli machukrumngai. Jishu Khristana awui kaphung pheili tamkachithei chiwui akup lamshong, haokaphokwui eina kazingramwui maramli haophok, manglāwui maramli haophoklaga ana kathāda ringra, kathāda Vareshi akha sāda khuiya mirin ringra kachi maram mathang mathang tamlaga akup lam, Matthew chapter 7 wui verse 21 to 23 chiliva, naoda akup khanaoli kazingram kaho chi mazangranglakha bichar kathāda sāra kachiwui apongli thingrik eina kapikahai chili ithum machukrumngai. Chi mapāranglakha ina akha machuk question sāngasakngai nali, ithum khalatta hirankha Vareshi sārālaga, kaikhava chungkhamei zingkum kasāngkha sārāhaira, kaikhava zingkum maga mang phara thālala, hirankha Vareshi akhawui shimkhurli pharāsanglaga Vareshi ot sārālaga na kazingram mavāmara chisi china kathāra do? Machukyangla. Kazingram kaho chiva leihaokada makhavā masāpai chi. Mavākha meifa vāphalungki chi. Chieina na kazingram mavāmara chi kathāra. China machukyangngasakngai rimeikapta. Chieina ina Bible hi mapāshokranglakha ina khararchan akha iwui experience samphang kahai akha eina ngahiaolaga chānsam hi hāngngai. Ina khare miwui ngalei foreign li vāra da, 1999 kum vāra da kazatwui shongzali, iwui khalei lupāla katonga kharupkhui, mina ili shaksa sangmi offering naola khuilaga, ngarān mamānlaga India wui passport la sing, Philippines government na ili vāpaira kachi visa la sing, kala i Delhi wui eina Manila vāshung khavaiwui ticket la mathālāk eina air ticket la singlaga zatpaihaora da kazatna. Ngayā Reverend Mathotmi chitharan a chaplain sāsai, ana apam chili tāthai cho, itao ara zathaora kho da airport li ini tāpāng, chili pānglaga, i zangkahaina airport lungli. Checking sāmamānlaga athumna sārālaga iwui paper bing katonga yangmamānlaga ithum khangachāna security check la sālaga zangmān chieina lastly immigration department vākashung atam tharanliva, Mister Imai, na aja ngayā mavāpaimara jo. I matakhakna china. I passport la singda lei, visa la singda lei, ticket la singda lei, iwui pheisāla singda lei vāshung khavai. Da khiwuivang eina chi, khalajang chieina, chiwui officer pana, Mister Imai, nawui passport li na signature akha makhuithuda. Akha, ECR hoda, aruihonva mazangla, reidava zangsāda. Akha leisāda, chi masāsāthuda ara i chithang ngayā chi mazatthu. Phaninglu. Iwui ot ngarān nge peikahaina maningmana. Kha Varivarawui kaphaningva mapeikhala kachipana, kazingramla chithāra i phaningkhui chi. Ina arui machukchunglaga, ina okathuili sākahai kapeira kachipana qualified sāki kachi maning chi. Kha ishāvāwui kaphaning chi i sāhairala kachipana. Chili zangda khalei requirement ngachaili akha mapeisāchidala. Iwui shongliva peira da khuisāchidala. Jishu Khristana mi saikora chili hithāda hāngda. Matthew chapter 7 wui verse 21 wui eina haophoklaga 23 na pāga. Ili Proho, Proho da khangakaowa mi kachiva kazing wungramli zangki kachi maningmana. Kha kazingramli khaleiya ishāvāwui kaphaning kasā a china zangra. Bichar sāda ngon ili mi kachungkhana, Proho, Proho, ithumna nawui sāshap pangshap chieina mamarānmala, kala nawui pangshap eina kameo makashamshokmala, nawui sāshap pangshap chiwui alungli ithumna matakhak kahai tarākha masāmala da hāngra. Chieina chithang hon ina athumli, nathumli i matheilākmana. Iwui eina thulu, he makaphā kasābing da hāngra. Jishu Khristana katonga mazangmara machimana, kha ana chili mathingrik eina kahāngva, katonga mazangmara. Ishāvāwui kaphaning kasābing mangna zangra. Khanaowa bichar chili ana bicharwui asak avā hi yangakha, Vareshibing hi ngaipak haora de. Vareshi ngaikahaiwui hi yangakha, khokharum makrup akha. Varivara da khorumserrao mo, chieina athumla khokharum makrup akha. Khokharumabing hiva khi sākhala jiakha, Vareshiwui dharmali khi, dharmawui ainli khi kapihaida lei. Tithe miphalungra, chithā phalungra, katonga chi athum koplāk eina yang china. Chitharanwui context eina yanglala. Eina athumbing hiva khi sāran, khi masāran kaji chi koplāk eina yanglaga khamayonnabing dala ain khamayon. Kha kakrupa, thikashurabing hiva, Varivarana khi hāng kajipa chi nganātitkhuilaga kahāng nganā china. Akhava khokharummana, ain chi mayonlaga. Akhava Varivarawui tui chi nganālaga thikashurana. Hi ungkaihaokina chithang chi. Bichar sātungwanva chithāda kaihaora da hili kapihaida lei. Ara chi yangthaosa, chi phaptāpaimei khavai. Kazingram kaho kaja, mikumo hi thikahaiwui thili vākida khaleipa chi katongana theingai. Hi katonganala ningchāngsāda theikhangai question do. Thikahai thili kali vāhaora. Vareshi katongana machuk chi, phaning chi, kala athumwui ningli kazingram vāra da phaningda sāserda khaleidala. Dharma katongawui hila kazingram kaho chi maram chi zangserda. Dharma chungkhamei kazingram maramli zanga. Apong ngateihaowa kajina, kazingramwui topic zanga. Ara, katonga hi kazingram maram kapikahai hi. Ara, kachikathā kazingram khala jiakha aja ithumna machukkida khaleipava yangkālaga ithumna, hila kazingram hoida theikāda khalei muiya khalei. Kakhane layer of the planets bingna pamhai leida khalei kazingrampa chi maningkho. Ishāvā Varivarana pamkhavai pam, Vareshibingna ngasāmkhavai vāpamkhavai pam chili kahāngna. Chili machiwui maramlina. Kha hiwui maramli kupmeikapta samkaphang information va Bible himang. Bible himanga kachi proof maram akha khanina miki. Khikhala chila, ithumwui Second Timothy chapter 3 wui verse 16 li khayang atam chitharan, Bible wui lairik katong hi Varena kasat khami tuina jihaida lei. Varena kasat khami tuina. Bible hi Genesis to Revelation hiwui lairikbing kakapi hi mi hangmati shikana kakapina da hānga. Moses wui eina thuilaga tāshunglaga Revelation tāshungda kapikahaiya author bing hi mi hangmati shikana. Athum hi thangkhali, kumkhali, apam akhali maning chi, zingkum 1500 shikha gap leilakha, kala apam ngateitawui eina kakapida. Kathālala, saikora chi Varivarana ngarakchak eina ngarānhaisai. Chieina Paulna hili hānghaipava, hi Varena kasat khami tuina da, tharzari eina chili mathingli hānghaida lei. Kakhaneli, Bible li khayang tharan Isaiah chapter 66 verse 1, Psalm 11 wui verse 4 khayang atam tharan, chili khi kapihaida lei. Kazingram hi iwui pamkhavai pamkhongna, okathui iwui pheinaina. Varivarana yangtāda makathei maleimana da kapihaida leida. Kazingram jihaida lei kho. Varivarana chi iwui pamkhavai pamkhongna jihaida lei kho. Jishuna New Testament li mibingli awui sākhangathabingli, nathum seihā kasā atam tharan hithāda sālu da tamkachitheili khi hāng? Kazingramli khalei Ishāvā chilu jida. Varivara chi kali pamda lei do? Kazingramli khalei Ishāvā chilu jida Jishu china. Thākha kazingram chi Varivarawui pamkhong, awui pamkhavai pamna china. Chili langmeida John chapter 14 wui verse 1 eina phoklaga pāda tharan, Jishu Khristana awui thikhavai apamli Calvary Cross li mavāranglakha sākhangathabingli ana hāngda, ok makhananglākalu. Ishāvāli shitsangmalu, ili shitsangmalu. Khikhala chila kazingram Ishāvāwui shim chili jikho. Ishāvāwui shim chili pamkhavai tarākha lei. Ina nathumwui vang vāngarānra laga unghokhuira kachi chi tharzari eina sākhangathabingli hānghaida lei. Saikora hina mathingrik eina kachitheiva kazingram hiva lei. Khararchan maningmana. Machuklaga leilapai kachi maningmana. Varivarāwui naomayara Jishu Khrista mashana, kala Varivarāna hi kazingram maramli mathingrik eina kapihaida lei. Chiwui vang eina, okathuili kazingram maram tarākha kapikahai lairikna maning ko. Hina, hili kapikahaiya pa hina kazingramli pamlaga, hāngkahaiya pa hina khanaowa ithumli information hina khamataina kachi chi, tharchān eina chili chitheiluishitda lei ithum. Chitheingasakngai. Ara, Jishu Khristana hāngkahai chili hanungsāra, khipā vārara. Lei ara khipā vāura. Jishuna kahāngva, ishāvāwui kaphaning kasā, jina. Ishāvāwui kaphaning chi khikhala jina ara. Ishāvāwui kaphaning maramli ana apam atamli maraknali hānga kha ina, akhamang John chapter 6 verse 28, 29 li athumna, ishāvāwui ningkachāng ot chi ithumna khi sāra khala da, yaruina khangahān question akhali, Jishu Khristana hithāda ngahānkāda. Nathumna, ishāvāna sāngasakngai khamataiya chiva, ana chirat kharā awui naomayara chili shitsanglu. Chi ishāvāwui ningkachāngna da ana hānghaida lei da. Hina, ara tui china mathingrik eina kachitheiva, Varivarāna okathuili achāla, achula, aja rāshungda sāngasakngaimeikap chi mikumo katongali Varivarāwui kaphaning ningkachāng akha chiva, ana ngatangmi khavai huikhamiya sāda chihorākahai Jishu Khrista awui naomayara hili, okathuili mikumo sāda rākahai katongana shitsanglaga huikhami samkaphang awuili hāngkahai Varivarāwui ningkachāngna. Chiwui vang eina, huimi kahaiya Vareshi katongana sāphalungki kachi katongawui ngachaili khamataiya chiva, paokaphā hākashokli mi kachiva sharuk kakhui darkar sai. Ithumna okathuiwui pao, okathuiwui information, 2017 wui data li collect sālaga mathang mi maron kahaiya yangakha, okathuili thida khalei thangkhali mi lakh akha thing hangphangā lāngda thida lei da hānga. Approximate thāda thida lei. Lakh akha thing hangphangā shikha thida khalei ngachaili, thangkhali Varivarāwui maram chi, paokaphā maramla mashāla, kala Jishuli makhuisangla thikahai mi thing hangmatida mati kahai da hānga. Phaninglu, thākha kachi khipāna daikhuira. Phaninglu shitsei chi tui chi jo. Chieina, Varivarāna ningkachāng chiva mikumo saikora huikhui phalungra. Jishu Khrista hili shitsang phalungra china. Shitsangkahai mi saikorana awui paokaphā chi hāshok phalungra, chi sharuk khui phalungra chi Varivarāwui ningkachāngna. Chieina, hikathā Varivarā eina ini ngashiklaga ringkhavaiwui akhamang machatlakla i Varivarāwui nao sākhavai apong akhamangva, ana kharup serlaga Old Testament la, New Testament la kharup serlaga, aina khamihaida lei da chiva akhamang leikashi. Na Varivarāli, na phasā manglā ningtongda leishilu. Na chināli na khalatta leikashi thāda leishilu. Kazingramli khalei ishāvā iniwui relationship la, ringrumda khalei okathuiwui mikumo ithum relationship la leikashi hiwui law hina katonga cover sai. Chieina Paulna Corinth, First Corinth chapter 13 wui verse 13 li, ot saikorawui ngachaili leikashina khamataiyana kachi chi khivang khala chilakha, chi leikahai tharan, nana Varivarāli khi sāra khala chi china thei. Ot saikorali Varivarāli na priority khamataiya sāda na milala, otram ngathālala, nawui mirinli Varivarāna khamataiya sāra. Ot saikorali, shailala, zālala, manglala, ot sālala, hi Varivarāna mamayāmana kachi na masālākmara, kachi leikashi leihaomo. Chieina leikashi hina katonga chili zang china, china. Chi, Varivarāli zanglaga awui kazingramwui richumnao sāda zangkahaiyabingna sāphalungki kachiwui, leiphalungki chi acham, lei sāphalungki chi ot chi chili kazang kho. Chieina, tāmeili shitlaga ara kazingramwui maramli ara, tāmei ara Jishuna hāngda khalei bichar chiwui maramli, Revelation li pankahai chili yangluishitakha, kharinga lairikli aming makapi kasanga khipākha kazingram mazangmara. Kharinga lairik da hāngda lei da. Apam kaikhaliva yaonaowui lairik da hānghaida lei. Chili makasanga jiakha bichar thonghon, kharinga lairikli aming mazang kasābing chi meiwui ngayi chili horsanghaora, chi final decision na. Ko, athang Jishuna hāngda khaleiya, chili ishāvāwui kaphaning kachi eina kharinga lairikli kapikahaiwui chi matāluimana da chi akhana. Kajiya, kharinga lairik hiva Jishu Khristali khuisangda awui ashee eina ngatangkahaibingwui aming kapisangkhavai lairik ngasāsai. Chieina chili makasanga mibing chiva huikhami kaho chi masamphangmara, kazingram kaho mazangmara kajina da, da chithāda kapihaida leida. Chieina Jishu Khristana kahāngva, chili kharinga lairikli zangkahaibing chiva, ana khi hāng, John chapter 10 wui verse 27 chiwui eina pālaga 30 tāshungda pākha, Jishuna chili khi hāngla jiakha, ina athumli thei, yao kahomana yaonaoli, yao chili kathei thāda, yao eina yao kahomwui relationship thāda ina athumli thei da mazak thei. Kakhaneli athumna iwui thishura jiakha, yao kahomawui akhon shāda ana awui thishura, awui akhavāwui thishura. Kakathumali ina athumli kharinga mi, awui mirin chikatkahaina da, athumwui vang eina awui mirin mihaoda, ali chutkhui kasangabing china kharing kaho mirin chi samphanga jida. Chieina, hiwui kharing kaho mirin samphangkahaibing hiva, Bible li mathingrik eina Revelation chapter 3 wui 5, Romans 8 wui 37 pākha, athumwui kharinga lairikli kapisangkahai aming masāshimitluimara. Masāshimitluimara. Kala athum hi, athumwui mirin hi, khipānakha iwui pāng eina mangapaikhuimara jihaola, Jishu Khristawui pāng eina mangapaikhuiluimara khipānakhala, chi kakhalatva, iwui shitkasangva iwui, ina kangyuilakha kazat maningmana, ina kapok maningmana, Jishuna iwui pāngli singlaga kazat sāhaida, anawui eina khipākha mangapaikhuiluimara ji. Vareshi akha kasāwui security hi chiyākha lei jiva, ina seihā sākathei masākatheiwui vang maningmakho. Chithāhaoda na pairekta masālu kajiva maningmana. Kha nali Varivarana huimihaiakha, na hi kachikathā mi khala chi Jishu Khristawui pāngli khaleina. Khipānakha mangapaikhuiluimara. Maringphāmala chi. Chi Jishuna mathālāk eina promise sākahaiya kharinga lairikna. Chieina atungli hāngkahai saikora hina kachitheiva, khi chitheikhala da kazingram khavā hi khorum katheiyabingna vāki kaji maningmana. Khorum katheiya da ina kahāngwui kakhalatva, ina seihāla sā, fasting la khui, tithe la mi, laga iwui wuklungva Jishuli mamilākma kaji chi worshippers dala athumva, khokharumabing dala, khopa khorummei, Jishu Khristawui atamlila chithā tarākha leisai, athumna Jishuli khorummei kha wuklung mamimana. China mavāmara. Chiwui vang einana Jishuna, nathum ina kakasopava masālakha ili Proho, Proho da hānga kaji chiwui vang einana. Chieina aja ithumna machukipava ithum hi, awui kahāng nganāda leikha, i khokharum masāda leikhala. Kakhaneli kazingram kahova athangwui hāngkahai chili ngakha, ina kaphā kasā eina vāki kaji maningmana. Athangwui azing tāshungakha ana khi hāngda Matthew 7 wui 21, 22 katā chiliva, tāshungakha khi hāng, nathumna amei mi kachungkhana ili hāngra, nawui ming singda khameola kashamshok, nawui pangshap eina chila sā, chila sā da tarākha hāngra da hānga. Na church wui akhok kasāda ngalāngzā sālapai, pastor kasāng kasā sālapai ila, nala deacon la sāsālapai, kaphong, phongmi kashapa mila sāsālapai, kasā tarākha raimi sālapai, Jishuna chi masāmana, machimana wo. Kha ana kahāngva, na khipākhala i matheimana, jihaoda. Iwui sākatheiva maningmana, ina sāda khalei Varivarana theida leila, jina. Ina Bible pākatheivali maningmana, iwui mirin hi Varivarana pāda leila, chivana khamataina. Iwui mirin hi, ina pao hashok zatda, ina Bible pāda, china kazingram vāki kaji maningsā chi, kha iwui mirin hi Varivarana pāpaida leila, chi, nathum khipākhala i matheimana jihaola. Chieina i hi Varivarana, ili Varivarana theida leila. Ina sāda khalei Varivara theida leila, kachivana khamatai sāsai. Chiwui vang eina khipāna vārakhala, jiakha ishāvāwui kaphaning kasā, Jishu Khristali khuikasanglaga, mirinli kharinga mi ngasāsai wo chiva chiva. Awui mirinli, Varivarana hāngda khalei, shāda khalei chi, ana thangkachida mirinli kharinga mi china zangra, china va. Leikashiya Shitkasangabing, ithumwui shitkasang hi kazingram vākhavai ishāvāwui akhon shāda nganāda kahāng nganāda leiko. Ithumwui shitkasang hi khokharum kaphā mi kasā, kala kakashunga mi sākhavai hotnāda leiko. Nana machukyangda nakhalui zāyanglu. Ina ara khanaowawui seihā masāranglakha, khanaowa tui mahāngranglakha, J.R. Clement kaho mipā hina 1899 maikhali awui ningli manglāna kasakmida kazingramwui maramli kapikahai laa akha, ithumwui khokharum laali ithumna masotmichingda khalei laa akha ithum nganāyangsa. Laa chi verse akha khanimang nganālu lakha, na chiwui vang rānhairala ithum machuksa. Zimik makatuna ram, keinung akha leiya, tangkhavai mavaimana, khangayāla mavai. Jishuna chāchāmi, shairan, shairan ramashokmana, khangayā mavaimana, ringkaphā keinung, keinung chi. Keinung chiwui ngaveikhur shungkahaila mavai, manglā ringkhavai kongna, khangayāla mavai. Jishuna chāchāmi, shairan, shairan ramashokmana, khangayā mavaimana, ringkaphā keinung, keinung chi. Kong, kongreila, kongrala, palongrala, tarawui ayur katonga hi zingrot eina tāla pai, uruokla pai, hira, kongwui kongrei kongrala pai, kong tara katonga hi thangkhava kali zangra, ngayili zanghaora. Tarawui ayur katonga hi ngayili ngasāmra. Along sangsarhaora. Chi thākhameina, mikumo, Tangkhulnaola pai, Shepshinaola pai, zimiksho shongwui mila pai, chi maleimana, kashāng kachā maleimana. Okathuili mi sāda pharāsangkahai katongwui atazan akha lei kachi mamalailu. Atazan chi katang makhavaiwui, ina zatda khalei shongza ngasāmkhavai maningrang. Awui yireili ngasāmkhavai pamlei. Ngayili, ina chi zatda khaleiva, long zatda khalei kongra kathāna, iva ngasāmshimlei. Chili akhamangva, kazingram athang hāngkahai kazingram hi leikho. Chieina shitkasangabingna, Jishu Khristana, ana kaphung pheili, mi saikorali, Varivarāwui naongarābingwui mirin tamchitheida khaleiwui atazan chi kahāngnava, khanaowa sāda. Chieina khanaowali khipāna vārakhala, chi ana tharkhamina. Chieina chili, kazingramli, Jishu Khristali khuikasangbingna vāra. Makhuikasangbing chiva, athang meiwui ngayi kaho katang makhavai pam chili vāpamra. Khanimang ara choice. Na Jishuli khuisanglakha, na wuklungli sanglakha, awui vang ringda kazingram vārakha. Chi maningakha Jishuli khalanhailaga nawui ningkachāng sāngai sālaga, meifa vārakhala chi chiva, na khalattana kapangkhui chimna. Yaruina maningmana, nana kapangkhui china, chi arui ngathor, nawui decision kakhui atam ngasākina. Kashikho seihā sāsa. Kazingramli khalei Ishāvā, morei lungli ngaphumhaida khalei mikumoli ngatangkhui khavai, naomayara Proho Jishu Khristana cross li thimida ashee tākahai chi manga eina ithumli huikhami kaho chi khuirāmiya Ishāvā. Kachungkhana shālala makhuisangthuwa. He Varivarā, kachungkhana Varivarā nawui tui chi shālala Varivarā, kahāng manganārarthuwa. Ishāvā narao ithumli, nawui khon chi shāda, Jishu Khristali khuisanglaga, nawui kahāng nganāda, katang makhavai kazingram kaho chi, okathui hi makānthang hon vāshungshap khavai ithumli ngachonmilu. Ishāvā, shimānda khalei manglābing chili, ithumla hāngmaron kashapa, kazingramwui richumnao sāda okthuithei khavai kasomilu da, arui ngathor, Proho Jishu Khristawui ming singda, sokhami kapone lumashanda khuimilu. Amen.